Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Ndale za ku Malawi zayambika. By the way, ndingokupasani mwa mosatha bando ya just I, you know, I should be what Timothy Mtambo. Timothy Mtambo ali ndi press briefing. Anali ndi press briefing just one hour ago imene ndithu iwowa alongosola mfundo zokwana 3, koma mfundo yachi number 4 ndimene I think tikhalenso tilipo panonso kuuza naso. Akuti akuluwa akuona kuti iwowo ndi anzawo ena, sanatchule mayina, aganiza kunena kuti sangapange kampeni komanso sangasapote alliance imene ikuchitika pakati pa DPP ndi AFORD pa zifukwa zokwana 3. 3 1, chifukwa choyamba chimene iwo sangasapotere, chifukwa iwowo a Timothy Mtambo ndithu ndi amene anali number 1 kutsogolera mademo a 2019 2020 kufuna kuchotsa boma la DPP chifukwa cha zinthu za zoyipa zimene zinalipo nthawi imeneyo, nepotism, kusankhana, chanchani chanchani, zimene zichazo, like kuwapasa ntchito anthu akwanu ona zoti awa ndi amene ali athu, right? Kupanga misplaced funds, kusokoneza chuma cha dziko, Corruption, chinyengo, zinthu zambiri zimene zinali mmene momo. Nde iwo ndithu Amalawi anayesesa kuti a DPP tenditani, tendichotse, tendichotse, nkupanga mademo amene ajawo mpakana ndikutani, boma lija ndikuligwetsa. Nde iwo akuona kuti sangakhalenso busy panopa ndikumawuzanso Amalawi kuti tiyeni, tiyeninso ndi asapota amene wawa, after kuti iwowo ndi amene anali pa number 1, anatsogolera kuachotsa a DPP, kuachotsa APM pa mpando. Chifukwa cha number 2 chimene iwo akuona zoti sangasapote zimene zizi, ndifanira kuti mu 2004 panalinso alliance iso imene inachitikanso pakati pa AFORD ndi malemu Bingu wa Mutharika, komanso a Peter Mutharika analinso momwemonso. Ndi anachita betray, anawachita chinyengo anzawo, kukhala ngati nkuabudulaso, AFORDiwo nthawi imeneyo 2004 yo. Ndi akuona zoti ayi, sitingabwerezenso kupanganso zinthu ziti zomwe zichazo. Number 3, number 3 akuti nkhani yake ndi ya Jane Ansah. Jane Ansah akuti iyeyu anasokoneza zisankho nthawi imene ali wamkulu wa MEC, and dziko linali kuti likupita ku kosakhala bwino chifukwa cha iyeyu. Ndiye leroli sangakhalenso busy koma atiyeni titani, tinsapotenso yemweyemweyo Jane Ansah. Ndiyeno akuona kuti koma iwowa sikuti atuluka chipani cha AFORD, iwowa ndithu ali mkati mwa AFORDimo, koma kampeni sapanga nawo, contrary zimene zikusiyana ndi mmene a Enoch Chihana ananenera kuona zoti kuyambira lero ife AFORD tonse, inu AFORD nonse, ine ngati president wanu ndikukuwuzani kunena kuti president wanu ndi Peter Mutharika. Inanonso ndikuti President Peter Mutharika ndi president wa zipani ziwiri pano pa AFORD ndi DPP, zimene zikusiyana ndi kayankhulidwe ka akuluwa amene ali a Timothy Mtambo. A Timothy Mtambo akuti ifeyo ndithu amenewo ndithu sitingapangire kampeni and zimenezo sitikugwirizana nazo, like we ndipo ali very disappointed, ndi okwiya kwambiri m'mitima mwawo chifukwa cha alliance imeneyi. Komanso at the same time akuti they remain loyal. The same time iwo ndithu ali basi ndithu akuwalemekeza kwambiri aChihana awo ngati president wawo, akuwalemekeza Chihana ngati president wawo, ndipo akhala akugwira ntchito limodzi ngati president wawo. Kwa pa nkhani iyi ayi. Nde funso kumati kaya nde like nde president wako amene kumulemekezayo akuwuza kuti iwe utsatire, utsatire APM. I don't know which is which. Ndale za kumalawi zayambapo zikatero. Maso the question ina ndiyonena kuti kodi pamene aChihana, Enoch Chihana amakapanga alliance imeneyi, ndithu sanapange consult a vice wawo? Chifukwa awa ndi vice awo tu, like anangochoka kokha, like cabinet yawo imayenda bwanji? Ndale za kumalawi pena pake zimakhala zokhumudwitsa kwambiri. Like anthu akuluakulu amapepala anu. Like, inuyo kuseku simmakambirana nkhani imene bwanji? Like I don't think I see what I'm thinking. I'm like, what's going on here? What's going on? Ndiye zayambika, ndale ziyazatani, zayambika panopa. Ndi okay, ndikupasaniso limene mafundo zimene amayankhulazo, sintalikise ifo noti mukudziwa kaleso niyo. Guys, thank you so much. Malawi Cameras. And honestly. While I continue to respect and acknowledge the transformative leadership of our party president, I must express with great disappointment my firm opposition to the recent announced electoral alliance between AFORD and the Democratic Progressive Party for the 16th September 2025 elections. Let me outline with clarity why I and many of my colleagues within the party, and of course many other supporters of the party and well-meaning Malawians, cannot support a DPP AFORD alliance. Firstly, the DPP has a very troubling legacy. Between 2014 and 2019, under the same leadership of Professor Peter Mutharika, Malawians suffered immensely. The country endured economic mismanagement, grand corruption, institutionalized nepotism and cronyism, suppression of civic freedoms, and weakened governance institutions. That is why in 2019 and ultimately in 2020, Malawians revolted in large crowds and rejected the DPP through street demonstrations and also the power of their vote. However, even after being rejected in 2020, the DPP has shown no remorse. They have not apologized to Malawians. They have not changed. They have not repented. Instead, they continue to operate with the same arrogance and impunity. We believe that a party which refuses to acknowledge its failures has no moral grounds to lead this nation again. Secondly, there are serious historical concerns regarding the trustworthiness of the DPP, especially in its dealings with AFORD. We have not forgotten how, in the run up to the 2004 elections, the late Chakufwa Chihana, may his soul rest in peace, founder and then president of AFORD, entered into an alliance with UDF following a request by former President Bakili Muluzi to support Bingu wa Mutharika. May his soul rest in peace as well. The agreement included a commitment to appoint Chihana as second vice president once UDF formed government. But Bingu betrayed the promise. He turned his back on the alliance. He formed the DPP and sidelined AFORD. Peter Mutharika was part of this betrayal. And today, it is the same Peter Mutharika making similar promises to AFORD. Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on us. We will not walk into that trap again. Thirdly, the selection of Dr. Jane Ansah as the DPP's running mate is deeply concerning. Dr. Jane Ansah presided over one of the most discredited and chaotic elections in the Malawi history in 2019. The 2019 election was marred by irregularities, the infamous Tipp-Ex scandal, and widespread disregard of electoral laws. Under her leadership, the Malawi Electoral Commission failed the people. She became the face of electoral injustice. Despite nationwide protests and calls for her resignation, she clung to her position, showing no accountability. It is therefore unthinkable that we as AFORD should campaign for or alongside someone whose role in undermining democracy nearly pushed this country to the brink of collapse. Our values and our conscience does not allow us to do so. Therefore, after deep reflection and in consultation with fellow comrades and leaders within our party and outside the party, I hereby announce that I and those aligned with this view will not be available to campaign or support the DPP in the upcoming elections. We remain true to the founding principles and vision of AFORD, a party of democracy, justice, and national service. We respect our president, Honorable Enoch Kamzingeni Chihana, and we will remain committed to dialogue within the party. But on this matter of principle, we respectively disagree. We are all human beings. We all make mistakes. I have also made mistakes as a human being, just like everyone here. And it is not wrong to disagree. Alliance for Democracy is the beacon of democracy. And at Alliance for Democracy, we believe to agree and disagree. I am mindful of the fact that some people choose to misunderstand me deliberately for whatever reasons, even to the extent of associating me with other organizations at their wish, because it has become fashionable to peddle propaganda in the name of Comrade Timothy Pagonachi Simbega Mtambo. For that reason, I intend to have a deliberate measure of moving around the country, engaging the youth, women, movements, faith leaders, traditional leaders, CSOs, and indeed all Malawians of goodwill, with an intention of moving collectively to liberate our country. As we approach September elections, Thanks for watching. Malawian, Malawian, Malawian.